Actually, baby, I love you. I love you too. Wow, Dave, nothing. Very, very smart. Thank you, thank you. Give me your hand and stand up. Thank you. No, stop the bra. Uretse gato udakingura aho ngaho. Debora, nta n'isoni. Uratinyuka ukagerageza gukingura runo rugi. Wowe urinde ukingura runo rugi. Wibuke ko papa yapfuye asize avuze ko iki cyumba nta muntu ugomba kubikingura. You understandable? Sumundi ni igiki gituma banga ko tuhakingura? Ni igiki baduhishemo? Kuva tukiri abana ngo paka. No, Debora. Wibuke neza ko imfunguzo basigiye anko. Kandi wibuke ko ari utureberera. Ibibazo icyaba anko aramutse abimenye. Kandi ubwije ukuri kose ndumva ndemerewe, ndanarambiwe, siko mba nabyibagiwe, gusa mba numva nakingura. Debora, urambabaje. You never said you felt that way. Yego. Gusa nta no kunsuhuza. Kentiya, look. Nyine narinje ngo tuvugane ko byabaye ejo. Ndakumva ukuntu wiyumva, that's why nari mvuze ngo nze nyine tubiganireho tu. Kundebaza urakomeza undeba gutyo gusa nta no kunsuhuza. Hano si nta kintu mufite cyo kunywa? Hano nta kintu mufite cyo kunywa? Ndabizi neza ko wanyumvisha icyo navuze. Binsubirishamo. Kentiya, urakomeza kundakira kugeza ryari? Wenda ushobora kuba warandakariye ariko like nta kintu cyabaye. Usibye ko utigeze umuha time ngo mbisobanurire. Nta kintu cyabaye tu. Ariko se Dave,
just reality no kuryamana gusa. No, ntuzi twararyamanye. No, nta cyabaye baby. Shadi Dorere agowe tu. Nawe ndikubona ukanzamura isukari. What? Ndikubona ukanzamura isukari. Dave. Baby, calm down. Dave, go out. What? Go out. I want to be alone. Ndifuza kuba ndi njyewe. Nizera ko ibyo bintu atari uri kubivuga. Dave, go out. I want to be alone. Please. Rero turongeye. Dewerewe. Bebe. Uriho utese. Merewe neza. Wose urute. Ya, nanjye merewe neza. Ku kazi biragenda. Yego biragenda nta kibazo. Muzanira amazi se. Byaba ari byiza cyane pe. Merci. Nari nagutegereje ngo dusangire. Ariko Debo, nta makuru ya Dave. Nimba hari umuntu ushaka kumva n'uwo nguwo. Ubundi se ubigarije iki? Nshaka kubimenya tu. Hi baby. Bakomeza ndebe ko isitaha yo kumukore. Hi baby. Meze neza. Meze neza. Ngiye kumukora tugiye rimwe. Rero kumbe maze. What's umbwiye iki? Be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. But I can't. Ese uraguma gutya utavuga? Ahubwo mfite iminota cyane. Cause narindi around here. Mvuye muri siporo mbona message yawe. You know? Nyura hano kugira ngo numve icyo ushakira.
ushobora uburyo umwete rero mufite kugenda. Please no Dave, ndi hano ngo tuganire ku byabaye. What do you mean ku byabaye? Ushaka gusobanura iki ku byabaye? Kenti, look. Aka kanya uribagiwe. Man, kuntu wansohoye mu nzu like homeless, inzererezi. Njyewe ubwanjye nagarutse hano kugusaba imbabazi. You know? None nko ku byabaye like ku byabaye. Ushaka gusobanura iki ku byabaye? Ubu ni icyo wari ufite kumbwira ngo ku byabaye? Can't please, don't touch me. No, Dave. I say like, don't touch me. Binkoraho. Please calm down. Calm down. What the meaning calm down? Ushaka gusobanura iki ngo ntuze? Dave, ndabizi naragukosoye. Ariko ndabona kugira ngo musenge. Please, Please. Like said, don't touch me. Are you understanding? Uranyumva ntongere kunkoraho. Dave, ndakwinginze. Please, mbabarira. Fuck. Ariko Debo, hari igihe ushaka gukora ibintu kandi atari byo. ariko hari ikintu kijya kinyobera. Ubundi kuva papa apfuye kuki mama ataragaruka mu Rwanda? Ubundi waretse tukazatumira anko ukamubaza ko wenda wasanga dadi hari icyo yadusigiye. Kuri iyi nshuro ngiye kumwandikira imeri kandi agerageza kumenya buri kimwe.